Ko tini chakumra bai tok bahan. Mar khe thok sungnai chakumra bai tok bahan. Oro tok bahan 500 taka ni tini tumani Baijalbari ni ekdom. Tharskai songkha mosla jira rok riwi. Ekdom tharskai songkha naidi hin koromo sai tongkha. Tharskai chakumra bo ekdom kwtwi kothok chwng miya hontali cha sibaikha chakumra sosol. Tini khe tok bahan bai chanai hinwi tok bahan paitongmani 500 gram.